Hadien wa kut i khang chnong wa 36 kynta ynnin i janmiet ka 27 tarik, kawa da khut pynman da ka Dorbar Chnong Tympang Iawmusiang Jowai, chirup i yakrehlang kiwi won ki dorbar chnong, ynne i step wan neiliang ka Tympang Iawmusiang da ya mih yaw ki u pynsñiawthooh ya ki paidbah wa chongdai, kiwa lai yaw, kiwa lai wa wan hajrong i emkaam u wanrah i khooid i jngiar hapoh ka Iawmusiang. Da ong ki kamwa ka Iawmusiang man ko ka pliang ja ya kiwa boon ki bru ka Ri-loom Jaiñtia wa kiwa nabar kamjooh, kamtæ emkaam u burom ya ka deiwa wanrah i khooid i jngiar. Heiyatoh won wa kiwa chongdai da kyntu ya kiwa manda dep dai ki namo pynlang ki hei miet, yei jhep wa mih neiwa dai yong ki, toh u rah ki kamwa liwan cha ki chnong ne ki yung ki sem yong ki. Neibhah kamwa im ja ki ha kani ka yaw, emkaam leh u burom, wei leh khooid ya ka thaw wa e ja. Yeini kyntu joor ki wow man ki kiwa yai chah, katwa ym pu yoh ka Jowai yei thaw noh jhep. Ha kani ka jooh ka sngi neiliang ki manbei manpa ka Tympang Iawmusiang, da phah pynlang haroh ki ya kitu kiwa chongdai harud sarok, haluti lai kjat, dei wow li chong cha ka Yaw Chiap Yaw Seiñraij, neibhah wa pynthut ki yei lai i wan ki paidbah wa ki kari motor. Ki thaw wa da yeñ wow pynman i pynsñiawthooh paidbah neibynta u yoh i yakrehlang, toh hajan ka skur HK Singh, ha Stand War, ha thaw psiah cha ka yaw CNI, wa kiwi ki bynta wa man yaw. Yong phi kong. Hei, yong phi. Pynlang, pynlang kini. Kong, kong. Kriah kini le. Kriah kini. Kriah kini. Chim ka kani ka thaw, kamwa ong ki, leheh ne kiwa klam nadooh chwa, ong ki kani ka yaw man ko ka pliang ja yong i ki Pnar, ka pliang ja yong ka Ri Jaiñtia. Ka ho man ko ka pliang ja yong phi, ham chah, ham kheiñ kawa toh u man haroh ko ka thaw noh jhep. Ka katwa kamtæ, i wan i wan, i jhep i jakhlia iwa ye wi, kamwa man hi ha yung, kamwa man hi ha yung chat ja yong phi, lum lang ya ki, dep neitæ, rah cha ki yung yong phi. To sñiawthooh, to ya ap. Wa i kiwa chong heini, ini toh i kamra yong i, i yung yong i. Tæ sñiawbha, ham chim wa toh wa wan phi heini, katwa toh heh, wa ong ki i yaw na. To yow yoh phi u leh ka da ngeit. I yong i ini toh i yung. Hanla da man i i leit yong phi leh. Wow pynap pynsñiaw biang cha phi waroh ki nongchong yaw. Wa sñiawbha katwa ka sorkar ym pu ye ko u pynbiang ya i thaw noh jhep iwa pura. Kwah biang i u pan ya ka jingisnoh kti lang yong phi waroh hi eh kiwa chong yaw, na ka bynta wow yachah phi chipor, wei hei jooh i por leh wow i krehlang wa ka dorbar chnong, wow sñiawbha hadien wa da dep pynlang phi ya ki dukan, ya ki mar ki mata ki yong phi, itu i jhep wa mih na ki dukan yong phi, sñiawbha khat rah chwa ki cha ki yung ki sem yong phi. Khnang wow nang ye chooh chooh i pynneh ya ini i khooid wa da dep pynkhooid i. Kyrpad i phi sa chisien, waroh ki nongwan yaw heini, nadooh kiwa wan li thied yong lang, ki wan thied kutia, ki neitæ kiwa kreh sorkar, manda wai kreh phi hadien wa da wan office phi, kyrpad i ya phi wa ham noh pathar, wa ham noh i jhep. Ong kan pynchlur ya i ki nongchong yaw, yow i krehlang i neibynta yow yoh i chooh i khooid i jngiar. Hawa yoh i khooid i jngiar, toh yada ki i nei kjut chitom iwa da khreh u wan boon jait kattu heini. Tæ chwa wan chitom, emkaam yada i. Tæ nalor neitæ leh, kwah i pynkynmoo ya phi, ha ki snem nadooh mynchwa jooh klam i, wa kini kiwa chong ha ki footpath, ha ka thaw lai kjat ki yong i, wa lai kjat ki nong ki khynnah skul ki yong i, wa nadooh myntu ka step, kyrpad ya phi, wa mynstep wan biang i sa chisien, ham chong de ha kini luti kjat. Ham chong dukan, ham chong yaw, ham booh kriah, ham booh muna, ham booh dakha de. E wow lai luti deiwa suk wa saiñ. Phi leh ki chong yaw, yow yoh phi i man khih i man khan, yow yoh chait u khiah, kawa kan chew phi ka poisa ki yong phi yow im ki khon ki yong phi, wa toh ki khon yong phi khon yong nga hi, yow lai luti neini.